Halo semuanya, selamat datang di kelas tambah. Kali ini saya akan membagikan bagaimana cara menambah RAM pada sebuah laptop. Di sini saya menggunakan RAM dari Tim Group DDR4 sebesar 8 GB dengan kecepatan 2400. Ini tadi sudah saya gunting, kita keluarkan dahulu. Dan kita akan mendapat sebuah buku manual. Kita letakkan. Kita akan membuka bautnya terlebih dahulu. Kita akan buka tutupnya. Cara memasangnya pun cukup mudah. Kita letakkan saja, kemudian kita tekan ke bawah sampai bunyi klik. Nah, sudah. Kita akan tutup kembali. Kita baut. Dan kita akan mencoba menyalakannya. Kita akan membuka sistem monitor. Dan ini dia hasilnya. Sekarang RAM saya sebesar 12 GB. Terima kasih telah menonton, semoga hari Anda menyenangkan.